Patso! Aty le patsa vaovao be ramsea! Patso! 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 Ohatrinona ny kapoaka? Mbala tsy mitondra e! Patso! Mbola tsy mitondra? Patsa varotin'olo kapoaka hitako aleo varotro kapoaka koa za tsomba zegny koa donc misy ahitatavagna raha hely mba misy rendement kapoaka varotra be zany andiza kapoaka kely kapoake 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 madama kapoaka ty le kapoaka io madame tatomany ty le kapoaka kapoake kapoake madama kapoaka kapoake Mana Flo? Nagnino manao ty e? Karaha fa nanjony lanjolanjo. raha mana fivelotegna ty Fa karako, nagnako. nomaly za nivarotro patsa baka fa tsy haiko raha tadiny Vatro tsy vakiny zay. nivarotro tsy vakiny za Nataonao patsy ndraiky ny volanao? ia patsa tsy vakiny Tsy hainao reto tsy vakiny zegny, tsy patsy. patsy o za magnontany olo jiaby zay mahita za ohatrino kapoaka za boko tsy mitondra kapoaka ohatrino kapoaka Tsy mitondra kapoaka? ia za tsy mivarotro kapoaka patsa baka raha patsa raha varotiko kapoaka za niany amizay nitondra kapoaka hitanao kapoake mba tsisy olona agnontanyna raiky No, manafy zay lavendragny e, dindery anao. Izy ova andeha hividy kapoaka. Kapoaka patsa bonde rehefa tsy hividy kapoaka le olo. tsara eko ireo tsy vola ohatrino kapoaka ny patsa fa ohatrino kapoaka de za amizay volaniko za hivarotro kapoaka nkendrikedy e Manafy e. tsisy olona agnontany amizay kapoake reraka za hitanao io e patsa igny amin'iny ambeloko an-tragno Manafy sababo e.